Hayırlı aqşamlar, studiyada men, Alime Mustafayeva çalışam, künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Qoyulğan baa yahşı degil. Kontraktnıñ fiyatı 12 million ruble. Bir şey yapılmadı, bir kimse bir şeyni başlamadı. Subyektiv sebepler boyunca bir kimse bunı ögrenmedi, maña da bir kimse muracaat etmedi. Kezlev şeeriniñ esas meseleleri qayd etildi. Halq teşebbüsi. Biz merkezimizni tertipke ketirmege isteymiz, parklarnı tamir etmek kerekmiz. Teşebbüsli bücet Qurman rayonınıñ inkişafına yardım ete. Yardım etilecek vaqıt. Ekimlerni alıp ketemiz, adres yardımı ola, ilâclarnı yetkizemiz. Adamlarğa yardım etmek kerek, elbet. Göñülliler kovid gospitallerinde çalışqan ekimlerge sıcaq aş taşıylar. Qırım yolbaşçısı nazirler teşkerüvleri neticesinde Kezlevge yaramay baa qoydı. Reviziya çoqtan-çoq meselelerni açtı. Olar memurlarnıñ diqqatsızlığı sebebinden ep ağırlaştı. Memuriyetniñ yolbaşçısı istifağa ketti, onıñ yerine turğan kişi ise eñ qısqa müddette hocalıq baqıluvını yamamaq kerek olacaq. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Kezlevde bu evine keçken-ketken er bir kişi diqqat ayırmay. Qomşu binalardan birisi, Kezlevniñ meriyası. Adamlar keleler, adamlar keteler. Bitti. Ev qurulğanından berli bir asırdan ziyade vaqıt keçti. Bu ufaq-tüfek şeyler. Ana, töpede çatlaq körüne, köresizmi? Başıñızğa tüşe bilemi? Başımızğa tüşmez. Amma bular episi dülberlik içün yapıldı. Öz vaqıtında buña çoq para masraf etildi. Evni bölgen vaqıt ise bu al konstruktsiyağa yaramay tesir etti. Evniñ divarında iç bir türlü tablo yoq, amma kezlevlilerniñ çoqusı onıñ ayrı statusı aqqında bileler. Revizor nazir böyle netice çıqara, tarih parçalarını saqlamaq içün tek restavratsiya etmeli. Şimdi biz Medeniyet nazirligine muracaat ettik, bu evniñ körünişi nasıl olğanı aqta arhiv vesiqalarnı almaq içün. Bundan ğayrı, sakinler bugün bizni evlerine kirsetip kösterdiler, anda mağazda endi bozuvlar bar, çatlaqlar peyda olğan. Endi çatlaqlar atta kvartirağa barıp yetken. Geologiya ve geodeziya boyunca büyük iş keçirmek kerek. Bu ev ise endi haberlerde kösterilgen edi. Onıñ sakinleri içün eñ keskin mesele, bu antisanitariya. İdare etici şirket abonentlerniñ borcları bar dep, temizlikni ayda bir kere keçirmege qarar aldı. Mında ne olğanını aytıp añlatmaqnı çaresi yoq. Şimdi mında, elbet, çöplük torbaları yoq. Yazda ise er yerde böyle torbalar tura. Bir odalı kvartirada Olga Gavrilük dört balası ile yaşay, olardan ekisi çağına yetmedi. Azbarda bala meydançığı yoq. Evde kezinemiz, tışarığa çıqqanda ise qomşu azbarlarda. Nazirler defterinde qayd etilgen meseleler qısqa müddette çezilmeli. Eñ müimi, memurlar ve sakinler arasında subet olmaq kerek. Bu şey olmağanı, Kezlevniñ eñ büyük meselesidir, deyler revizorlar. Para talap etmegen sualler bar. Böyle vaqıt tek iştirak etmek, belli bir teşkiliy çareler baqmaq kerek. Ebet, para talap etken sualler de bar, amma bu endi başqa mesele. Çıqış toplaşuvı kündüz saat ekide başlandı. Nazirler maşinaları Teatral meydanında tizildiler. Cumhuriyet yolbaşçısınıñ korteji şu yerge birinci yetip keldi. Selâm aleyküm, zenaatdaşlar! Yolbaşçısız qalğan memuriyet esas kabinette deñişmeler olacağını bekley. Roman Tihançuk öz istegi ile işten boşamağa qarar aldı ve onıñ istegini añlamaq mümkün. Meseleni endi cumhuriyet yolbaşçısı şahsen kontrol ete. İsmail bey qasabasında da yapılmağa iş çoq. İçtimaiy-medeniy merkez öyle de qurulmadı. Kontraktnıñ fiyatı 12 million ruble. Bir şey yapılmadı. Bir kimse bir şeyni başlamadı. Subyektiv sebepler boyunca bir kimse bunı ögrenmedi. Maña da bir kimse muracaat etmedi. Böyle meseleler arasında, olğan qanunlar çerçevesinde, İsmail bey qasabasında meftalarnı def etmek ve mezarlıq yaratmaq içün yer ayırıluvı, bir şey yapılmağan edi. Sabıq yolbaşçı boşatqan yerine şimdi vaqıtınca onıñ muavini Aleksandr Rıtov turacaq. Kezlev meseleleri nazirler ve mebuslarnıñ yekâne yumruğınen çezilecek. Mebuslar ögünde vazife qoyuldı, olar yekâne komanda tizmek kerek, adamlarnıñ yüreklerinde qalğan menfiy duyğular yazılması içün. Yani umumen alğanda yerli akimiyetniñ semerligini yükseltmelimiz. Keriç memuriyetinde farqlı olaraq, kezlevli reberler revizorlar kelecegi aqqında bile ediler. Ve buña baqmadan şeerge yaramay baa qoyuldı. Ğarbiy yalı boyundan total teşkerüv cenüpke yol alacaq, nevbette Aluşta ya da Yalta. Şikâyetlerni sayıp çıqqan soñ, olardan biri seçip alınacaq, Kezlevge ise vaziyetni doğurmaq içün 5 milliard ruble ayırılacaq. Davut Çahalov, Taras Brezitskiy ve Artur Çalıy, Millet içün, Kezlev. Aqmescitte nevbetteki sefer maska rejimi riayet etilüvi teşkerildi. Nezaret gruppaları er kün böyle işnen oğraşalar. Keçken sene devamında 17 biñden ziyade müessise ve teşkilât teşkerildi. Bozucılarnı nasıl ceza beklegeni aqqında bizim nevbetteki levhamız. Koronavirus hastalarınıñ sayısı arta, demek, profilaktika çareleri evelki kibi aktual qala. Olarnıñ riayet etilüvini cemaat nezareti gruppaları muntazam reydler ketişatında teşkereler. Havfsızlıq çarelerini er kes riayet etmey, amma aqmescitleriniñ ekseriyeti maska taqmaq talabını doğru añlaylar. Az olsa da, bizni qorçalamaq içün. Çünki eger men hasta olsam, er alda öz virusımdan qorçalayım. Em de özüme bir şey yuqmaz. Er alda tsirkte çalışqan vaqıt daima adamlarnen, balalarnen, mekteplernen alâqada olasıñ. Er vaqıt maska taqıp yüresiñ. Olarnı deñiştirsem bile episi bir men hastalandım ve bunı pek ağır keçirdim. Amma Allağa şükür, qorantamızda başqa bir kimse hastalanmadı. Men balalarnen çalışqanım içün maña bu aşılar kerek edi ve men olarnı yaptırdım. Para cezası tek qaideler tekrar bozulsa tayinlene. Cöreme fizik şahıslar içün bir biñden 3000 rublegece, yuridik şahıslar içün 100 biñden 300 biñ rublegece. Bir afta devamında Aqmescitte 135 protokol tizildi. Bir-eki künden soñ tekrar çıqacaqmız. Ekinci akt tizile. Eger bozuvlar tüzelmegen olsa, birinci ve ekinci aktlar Rospotrebnadzor idaresine yollana. Soñ teşkerüvlernen olar oğraşalar ve hocalıq faaliyeti subyektlerine memuriy mesüliyetlik tayinleyler. Şimdi Aqmescitte 17 mobil gruppa çalışa. Olarnıñ doquzı cemaat naqliyatında maskalar rejimi riayet etilüvini teşkereler. Teşkericiler arasında şeer memuriyeti, İçki işler nazirligi, Fevqulâde vaziyetler nazirligi, Ekologiya nazirligi ve Qırım Gostehnadzor idaresiniñ hadimleridir. Cemaat yerlerini ziyaret etmek içün maskadan ğayrı yanıñızda QR-kod, PCR-test ya da aşılama aqta vesiqa olmalı. Susana Sadıkova, Ayda Abkerimova, Akim Bekirov, Millet içün. Yañı koronavirus dalğasına qarşı küreşüvge kene de göñülliler qoşuldılar. Olar ekimlerge aş ketireler ve olarnı hastalarnıñ evine yetkizmege yardım bereler. Bundan da ğayrı, kol-tsentr merkeziniñ işinde faal iştirak eteler. Davut Çahalov tafsilâtlar ile. Daniil Şaap pandemiya başlanğandan berli Kefeniñ kovid gospitalinde reanimatolog olıp çalışa. Adamlarnıñ canlarını qurtarmaq içün küreşüv, yuqusız geceler, büyükten büyük beden ve ruhiy kerginlik, ağırlıqlarğa baqmadan, ekim zenaatdaşlarınen beraber er kün öz işini devam ete. Любая помощь. Tedaviylevde er bir yardım, qoşma baquv, bu er vaqıt yahşı şey. Er vaqıt buña quvanamız. Em de ruhiy yardım müimdir. Bir de bir bayramlar, tedbirler olsa, bu er şey yardım ete. Bölükte yüzden ziyade adam çalışa. Kündüzlik smenağa 21 tibbiy hadim tura. Olar 80 hastanı tedaviyleyler. Olarnıñ arasında balalar da ola. Göñülliler tibbiycilerge sıcaq aş-suv taşıylar. Очень приятно в такое тяжелое время. Böyle ağır vaqıt qol tutuv olğanına pek memnünmiz. Bu bizge ruh bere ve keyfimizni kötere. Biz bu iş içün teşekkürler bildiremiz. Em de bu tek sıcaq aş taşıluvı degil. Hastalar toplu şekilde kelgende de büyük yardım kösterildi. O zaman birden çoq kislorod kerek edi. Çoq maşnalar ballonlarnı yüklep keldi. Göñülliler olarnı taşımağa yardım ettiler. Göñülliler aytqanlarına köre, eñ esası tibbiycilerge olar yalıñız olmağanlarını köstermektir. Göñüllilerniñ işi tek üylelik taşıluvınen sıñırlanmay. Anatoliy Şilnikov iş adamı. Pandemiya başlağandan berli avtovolontör oldı. Tez yardım er vaqıt tez kelip olamay, çünki olarnıñ çoq yerde bekleyler. Böyle vaqıt göñülli yardım qolunı uzata. Ekimlerni alıp ketemiz. Adres yardımı ola, ilâclarnı yetkizemiz. Adamlarğa yardım etmek kerek, elbet. Volontörlıq areketi Kefe şeer bölgesinde 2020-nci senesinden berli çalışa. Ekimlerge yardım etmekten ğayrı, göñülliler esli-başlı adamlarğa aşayt mahsulatlar taşıylar, kommunal hızmetler içün para tölevde yardım eteler. İhtiyac olğan vaqıt, göñüllilerniñ ştatı arttırıla. Когда началась непосредственно. Aşılamanıñ büyük kampaniyası başlanğanda biz de poliklinikağa yardım ettik. Bizim göñüllilimiz çalışa edi, olar vesiqalarnı toldura, olarnı bazarğa ala ediler. Ve biz şimdi de bu işni devam etemiz, çünki şimdi sıcaq aş ketirmek ihtiyacı peyda oldı. Avtovolontörlıqnen oğraşuvımıznı devam etemiz, çünki ekimlerni kerekli yerge alıp ketmek ve ilâclarnı taşımaq kerek. Biz böyle yardım kösteremiz. Yarımadada 29 kovid gospital çalışa. Qırımnıñ göñülliler merkezleri üç hastahaneniñ hadimleri aş-suvnen temin eteler. Daud Çahalov, Ali Samedinov, Millet içün, Kefe. Teşebbüsli bücet ayırıluvı Qurman rayonınıñ inkişafına yardım ete. Bu programma sayesinde er bir vatandaş öz mesken yeriniñ abadanlaşuvında iştirak ete bile. Birinci nevbette qurulacaq ya da tamir etilecek obyektlerni adamlar özleri seçeler. Yañı Sala ve Krasnoznamenka köylerinde bizim mühbirimiz Susana Sadıkova bulundı. Qurman rayonınıñ Yañı Sala köyü 74 yaşında. Qırım Rusiye ile birleşken soñ mında yañı modul FAP noqtası açıldı, yollar tamir etildi, duraq ve çöplük bakları yerleştirildi. Tek bir şey yetişmey, bu soqaqlar yarıqlanmasıdır. Natalya Treşenko, üç balanıñ anası, saba erte daa qaranlıq olğan vaqıt balalarnı mektepke ve bala bağçasına alıp ketmek ne qadar qıyın olğanını bile. Bıvayut lujı inogda. Gölçikler ola, kimerde bala körmey basa, ayaqları ıslana, yarıq olsa ise aqşam çıqsaq ta er şey körünir. Alla bersin, yahşı yol yapılsın ve er şey körünsin, er şey yahşı olur. Soqaqlar yarıqlanuvı meselesini çezmege teşebbüsli bücet ayırıluvı yañı İnitsiativnoye bücetirovaniye degen programma yardım ete bile. Yañı Sala köyüniñ 160 sakini bu programmada iştirak etmege niyet eteler. Paralar konkurs şekilinde ayırıla. Ğalip çıqqan proyekte cumhuriy ve munitsipal bücetlerinden maliye ayırıla. Onıñ amelge keçirilüvine yerli sakinler özleri de para qoşalar. Bu umumiy paralarnıñ eñ azdan üç faizni teşkil etmeli. Мы активно начали, будем говорить так, собирать заявления. Biz bu mesken yerni yarıqlandırmaq içün er azbardan istekler topladıq, bu işni faal şekilde alıp bardıq. Bu oyunnı başladıq. Bu proyekt ile ğalebe qazanmağa tırışacamız. Yañı parkta Krasnoznamenka köy sakinleri raatlanalar ve bir-birlerinen körüşeler. Bu yerde qamereler, skemleler ve masalar bar, amma köylüler onı daa güzelce yapmağa tırışalar. Этот парк нужно довести до конца. Bu parknı soñunace yapmaq kerek, men bunı ister edim. Bu yerde yolçıqlar peyda olmasını, köy sakinler de qoşulsalar yahşı olur edi. 2021 sene Qırım Cumhuriyetiniñ bücetinden Krasnoznamenka köyünde raatlıq zonası qurulmasına Qurman rayonına bir million ruble ayırılğan edi. Sakinler diger proyektlerni de amelge keçirmege planlaştıralar. В Краснознамёнке мы только проходим опрос. Krasnoznamenkada biz tek sorav keçiremiz, bizim meselelerimiz pek çoq ve elbette 1200 sakinden er biri çeşit meseleniñ çezilüv yolunı farqlı köre. Biz merkezimizni tertipke ketirmege isteymiz, parklarnı tamir etmek kerekmiz. Qırımda teşebbüsli bücet ayırılğan proyektler konkursını 2020 seneden berli keçirile. Bıltır 53 leyha ğalip çıqtı. Cumhuriy bücetten ayırılğan subsidiyanıñ umumiy kölemi 45 million rubleden ziyade oldı. Bu sene konkurs seçilüvine arizalar qabul etilüvi martnıñ 16-sından başlanacaq. Susana Sadıkova, Arsen Fuqala, Millet içün, Qurman rayonı. Bağçasaray şeerinde açılğan sergi tasviriy sanatta Qırımnıñ emiyetli inşaatları dep adlandırıldı. Eserler Hansaraynıñ yanında yerleşken Qırımtatar medeniyeti ve tarihi müzeyinde taqdim etildi. Dülber minareli camiler, qocaman kilseler ve qobalarda ibadethaneler. Tafsilâtlıca Leniye Beşevli tarif ete. Qırımtatar medeniyeti bu tek qırımlılarnıñ variyeti degil de, bütün rusiyelilerniñ baylığıdır. Meşur tarih adiseleri tasvir etilgen Qırım ressamlarınıñ eserleri üç mevzuiy blok şekilinde taqdim etildi: qaray, pravoslav ve musulman ibadethaneleri. Olar episi Bağçasaray qoruq müzeyiniñ sergi zallarından birine yerleşe. Sergide 12 ressamnıñ 23 eseri taqdim etildi. Bular episi bizim müzeyimizniñ fondlarındandır. Çeşit devirde icat etken ressamlar Qırımda diqqatqa lâyıq yerlerniñ dülberlikini tasvir etmege tırıştılar, eki yüksek minare ve keramet damı, artta ise Bağçasaraynıñ tar soqağı. Ressam İrfan Nafiyevniñ Han camisini böyle köstere. Usta bu eserni müzeyge 2015 senesi bahşış etken edi. O, Qırımtatar ressamlar birliginiñ reisi ve Qırım müendislik-pedagogika universitetinde çalışa, studentlerge tasviriy sanat derslerini bere. Mimarcılıq abideleri episi bizim künlerimizgece saqlanıp qalmadı. Bağçasaraynıñ musulman kult inşaatları tarihında ayrı yerni coyulğan Yeşil cami ala. Bu Yeşil cami Dilâra Bikeçniñ paralarına qurulğan edi, bu pek meşur şahıs edi. Ve çoq vaqıt keçkeni sebebinden bu cami, tabiy ki, saqlanılmadı. Amma o nasıl olğanını bizge Konstantin Födoroviç Bogayevskiy köstere, bizni caminen tanıştıra. Şimdi tikli turğan Tahtalı caminiñ öz efsaneviy interpretatsiyasını ressam Vyaçeslav Kel yarattı. Ressamlıqnıñ farqlı tehnikaları ve grafika çeşit devirlerde ve üslüpte icat etken ustalarnıñ eserlerinde em de şahsiy üslüp ve müellifniñ dünya baqışını bir kimseni pervasız qaldırmay. Sergi fevralniñ on beşine qadar devam etecek. Safiye Şukurova, Leniye Beşevli, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Bağçasaray. Yüzlerce yıl evelsi olğan qırımtatarlarnıñ toy merasimleri bugünde-bugün yaşlarımız arasında aktualligini coymay. Nişan, söz kesim, ağır nişan, bu episi böyle bir hoş çapqalavlar, sandıqlar, qutular, boğçalar. Evelleri böyle şeylerni er kes öz evinde yasay edi. Şimdi ise bu işnen mütehassıslar oğraşa. Qadimiy adetlerimizniñ zemaneviy şekli aqqında levhamıznı seyir etiñiz. İşimniñ eñ meraqlısı, bu, elbette, qutularnıñ yaraştırması, bezetmesi. Bu eñ taşlarnı yapıştırğanda, bu eñ soñ protsessler, bular eñ meraqlı, elbette. Usta hanım Niyara Kanarnıñ ellerinen yasalğan bu dülber qutular müim tantanalarnı yaraştıralar, bu söz kesim ya da nişan merasimleri ola bile. Meselâ, böyle pıtaçıqnı yapmaq içün on, on beş daqqa kerek, amma biz daa büyük, daa keniş pıtaqlarnı qullanamız, onıñ içün böyle bir qutunı Bezetmek içün tahminen üç-dört saat kerek. O, öz işini altı yıl evelsi başladı, birinci eksperimentler özüniñ merasimleri içün yasaldı. Soñ-soñ qızğa arqadaşları ve tuvğanları muracaat etip başladılar. Bizde er kesniñ zevqine köre qutular bar. Birisi taşlı, böyle dülber yaraştırılğan qutularnı seve, bazıları minimalizm. Minimalizmniñ tarafdarları, onıñ içün er kesge köre qutular buluna. Böyle qadife qutularımız da bar. Evel-ezelden qırımtatar halqında çoq qullana ediler. Anda bizim qadınlarımız, bitalarımız Çeşit türlü urbalar saqlata ediler. Şimdiki saatqa bu episi haberler, Millet telekanalından ayrılmañız, sağlıqnen qalıñız.